sumri að fara að linda fyrst út í hólunum í fyrsta skipti og fara að fljúga í bæ. Þeir nota tunglið til að leiðbeina sér að sjónu. Og þegar þau sjá ljósið í bænum þá ruglaði við tunglið og farin fljúin í bæinn. Við krakkanum förum út og björgum písunum. Ef krakkar taka ekki písunar upp þá geta ketti komið að borða og eða það verið kyrti við þá. Ef bísin eru of ungar þegar við finna þær, þá pössum við þær í nokkra daga áður og sleppi. Sleppum út í sjóinn. Þegar við sleppum þá synda þeir í burtu. Kannski koma ungarnir þeirra aftur eftir nokkur ár.